Сывлӑх сунатӑп, хисеплӗ телекуракансем. Эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Сирӗнпе Анастасия Сидорова. Республикӑри пӗлтерӗшлӗ хыпарсемпе халех паллаштарӑпӑр. Икҫӗре яхӑн лапамра юсав. Нумай хутлӑ ҫуртсене тӗпрен ҫӗнетеҫҫӗ, лифтсене улӑштараҫҫӗ. Асӑну кунӗ. Чӑваш халӑхне ҫутта кӑларакан Иван Яковлев пурнӑҫран уйрӑлнӑранпа 93 ҫул ҫитрӗ. Чӑваш тӗнӗ, философийӗ, культури курӑнать. Станислав Юхтарӑн кашни картини хӑйӗн пуянлӑхӗпе илӗртет. Пурӑнмалли ҫурт-йӗрпе коммуналлӑ хуҫалӑха аталантарассине республикӑра пысӑк тимлӗх уйӑраҫҫӗ. Кӑҫал Чӑваш Енри нумай хваттерлӗ 199 ҫур хӑтлӑланать. Унти ӗҫсем еплерех пынипе нумай хваттерлӗ ҫуртсене тӗпрен юсассипе тимлекен республикӑри фондӑн ертӳҫи тунтикунсерен иртекен ларура паллаштарчӗ. Тӗлпулура ытти ыйтӑва та уҫӑмлатрӗҫ. Юсава валли республикӑра та, муниципалитет хыснинчен те укҫа-тенкӗ сахал мар уйӑраҫҫӗ. Пӗтӗмӗшле икҫӗре яхӑн лапамра 468 тӗрлӗ юсав пурнӑҫлаҫҫӗ. Хальлӗхе 77%. Тӗплӗнрех 136 нумай хваттерлӗ ҫуртра ӗҫсем вӗҫленнӗ. 47 вырӑнта юлашки вак-тӗвеке пурнӑҫлаҫҫӗ. 24 лапамра вара юсава хакласса кӗтеҫҫӗ. 60 ҫуртра тӗплӗ юсав хӗрӳ пырать. Ҫавӑн пекех юрӑхсӑра тухнӑ лифтсене улӑштарассипе ӗҫсем пыраҫҫӗ. Лифт оборудованине ҫӗнетессине те тимлеҫҫӗ. Хальлӗхе нумай хваттерлӗ 5 ҫуртра ҫак ӗҫсене пурнӑҫлаҫҫӗ. Мария Шагарова, Дмитрий Ковалев, Павел Рыдков, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ. Кӑҫал аслӑ вӗрентекенӗмӗр Иван Яковлев ҫуралнӑранпа 175 ҫул ҫитнине республикӑри чӑваш халӑхӗ кӑна мар, ҫӗршывӗпех анлӑн уявларӗҫ. Юпа уйӑхӗн 23-мӗшӗ вара патриархӑмӑра асӑнмалли кун. Чӑваш халӑхне ҫутта кӑларакан пурнӑҫран уйрӑлнӑранпа 93 ҫул ҫитрӗ. Чӑваш Республикин наци библиотеки умӗнче Иван Яковлева сума суса митинг иртрӗ. Ҫумӑр ҫӑвать пулин те Иван Яковлев палӑкӗ умне халӑх сахал мар пухӑннӑ. Пурте аслӑ вӗрентекенӗмӗре пуҫ тайма, чӗрӗ чечексем хума килнӗ. Икӗ пин те 23-мӗш ҫул чӑвашсене ҫутта кӑларнӑ Иван Яковлевӑн ҫулталӑкӗ тесен те йӑнӑш мар. Патриархӑмӑра халалласа кӑҫал чылай ӗҫ-пуҫ йӗркелерӗҫ. Вӗсем Чӑваш Республикинче кӑна мар, Тутарстанра, Чӗмпӗр облаҫӗнче, Мускавра та иртрӗҫ. Чӑваш академи театрӗ регионсене тухса килчӗҫ хӑйӗн спектаклӗпе. Унсӑр пуҫсӑр эпир архивсем, библиотекӑсем, выставкӑсем питӗ нумай ирттертӗмӗр. «Долгий свет просвещения» ятлӑ выставка пирӗн наци библиотекинче май уйӑхӗнче уҫӑлчӗ, халӗ те ӗҫлет. Пирӗн ялти, хулари библиотекӑсем те питӗ нумай ӗҫ турӗҫ кӑҫал. Ачасемпе те, аслӑраххисемпе те викторинӑсем те, конференцисем питӗ нумай иртрӗҫ. Иван Яковлев еткерлӗхне тӗпчесси ӑна упраса хӑварассине ҫавра сӗтелсенче сӳтсе явнӑ. Эппин, Атӑлҫири халӑхсене ҫутта кӑлараканӑн ячӗ ӗмӗрлӗхех халӑх асӗнче пулӗ. Алексей Зотиков, Дмитрий Ковалев, Юрий Марков, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ. Ҫуран ҫӳрекенсен айӑпӗпе пулакан аварисен йышӗ, шел пулин те, куллен ӳсет. Ҫул урлӑ каҫмалли вырӑнсене тӗрӗс мар йӗркелени транспорт кустӑрмисем айӗнче пулма пултарас хӑрушлӑха пысӑклатать. Хӑрушсӑр тата пахалӑхлӑ ҫулсем наци проекчӗпе килӗшӳллӗн ҫӗршывра ҫул урлӑ каҫмалли лапамсен инфратытӑмӗ ҫине уйрӑм тимлӗх уйӑраҫҫӗ. Ача-пӑчана ҫул-йӗр ҫинчи инкексенчен сыхласси патшалӑхӑн тӗп тӗллевӗсенчен пӗри. Ҫул ҫинчи хӑрушсӑрлӑх автомашина рулӗ умӗнче лараканран та, ҫуран ҫӳрекенрен те килет. Ҫавӑнпа та правилӑсене пурин те пӗр тан пӑхӑнмалла, пӗр-пӗрне хисеплемелле. Ҫул-йӗр хӑрушсӑрлӑхӗн патшалӑх инспекцийӗн Чӑваш Енри управленийӗн ӗҫченӗсем регионти 254 лаптӑкра ҫуран ҫӳрекенсемпе юнашар транспорт хӑвӑртлӑхне чарма пулӑшакан ятарласа асфальте хӑпартнӑ тикӗсмарлӑх тумаллине палӑртрӗҫ. Ятарлӑ ушкӑн ҫакнашкал 15 вырӑна ҫитсе лару-тӑрупа паллашрӗ. Чӑрмавсем ытларах Шупашкар хулинчи тӗрлӗ вырӑнта, Кӳкеҫре, Ҫӗрпӳпе Ҫӗнӗ Шупашкар хулисенче, Сӗнтӗрвӑрринчи шкул ҫывӑхӗнче те ҫитес вӑхӑтра ачасен хӑрушсӑрлӑхне тӗпе хурса ҫакнашкал выртакан полицейски йӗркелеме палӑртаҫҫӗ. Пӑхатпӑр ҫак пешеходный переходсене, сахалрах травматизмсем пулма, скорость машинсене чакарма, искусственный неровностьсем хума. Ҫавӑн пирки ыйтусем халь сӳтсе яватпӑр. Учебное заведение сымбанче, шкул сымбанче, светофор тосем ыйтаҫҫӗ халь. Вот ҫав светофорсем пирки, укҫа пирки, проект пирки ҫав ыйтусене сӳтсе яма тӑрӑшатпӑр. Ҫакнашкал тӗрӗслев ҫул-йӗр правилисене пӑхӑнма, транспортпа ҫыхӑннӑ инкексене сирме пулӑшать пулсассӑн, ҫул урлӑ каҫмалли хатӗрсене вӑхӑтра вырнаҫтарни ашшӗпе амӑшӗсене тата ҫуран ҫӳрекенсене канлӗх кӳрет. Мария Шагарова, Милена Алексеева, Игорь Зверев, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ. Иван Яковлевич Яковлев ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх педагогика университечӗ юлашки 5 ҫулта Узбекистан Республикинчи аслӑ пӗлӳ паракан шкулсемпе тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлет. Андижанри, Самаркандри, Термезри ултӑ университетпа, институтпа, академипе килӗшӳсем тунӑ. Ҫавна май вӗсенче консультаци центрӗсем уҫӑлаҫҫӗ. Унсӑр пуҫне тата вырӑс чӗлхипе литературине вӗрентмелли центрсем студентсене йышӑнаҫҫӗ. Вырӑс тата чӑваш халӑх культурисемпе паллаштараҫҫӗ унта. 1989 ҫулта юпа уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче Узбекистан Республикин патшалӑх чӗлхи пирки саккун йышӑннӑ. Кӑҫал вара ҫак паллӑ кун Иван Яковлевич Яковлев ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх педагогика университетӗнче узбек культурин центрӗ уҫӑлчӗ. Ырӑ сунса кӗтсе илетпӗр сире хаклӑ хӑнасем. Иван Яковлевич Яковлев ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх педагогика университетӗнче уяв. Узбекистан Республикинчен ҫитнӗ делегацие ҫӑкӑр-тӑварпа кӗтсе илчӗҫ. Кунта черетлӗ центр уҫӑлчӗ. 2014 ҫулта Китай халӑхӗпе паллаштаракан пӳлӗм йӗркеленӗ пулсан, хальхинче узбек культурине кӑтартаканни. Андижан педагогика институчӗпе пӗр килӗшӳ тунӑ 2 ҫул майлӑ каярах. Ҫав килӗшӳпе ҫыхӑнса пынӑ май эпир Андижанта вырӑс тата вырӑс чӗлхи тата культура центрне уҫрӑмӑр. Паян вара эпир кунта уҫатпӑр узбек центрӗ. Ҫак узбек центрӗ урлӑ эпир узбек ачисене кӑна мар вӗрентме май пултаратпӑр. Пирӗн ачасене, пирӗн вӗрентекенсене Узбекистана ярса вырӑс чӗлхине ата илме май туса паратпӑр. Ҫавӑнпа та эп шанатӑп, паянхи ҫыхӑнусем малалла аталанса пыма майсем пур. Хӗрлӗ хӑйӑва кассан центрта икӗ чӗлхепе юрӑ шӑранчӗ. Андижанри патшалӑх педагогика институчӗн доценчӗ Хуснидин Оривжонов узбекла та, вырӑсла та юрларӗ. Qo'limda senga deb suzilgan sharob. Узбек культурин центрӗ уҫӑлни икӗ ҫӗршыври аслӑ пӗлӳ паракан ҫуртсене тачӑ ҫыхӑнса вӑй хума, онлайн-уроксем йӗркелеме, бакалавриат тата магистратура программисемпе анлӑрах ӗҫлеме май парать. Ку центр ячӗшӗн ҫеҫ уҫӑлмасть, вӗрентмелли вырӑн пулать, терӗ Иван Яковлевич Яковлев ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх педагогика университечӗн ректорӗ Игорь Кажанов. Куҫӑмсӑр майпа пӗлӳ пама вара педагогика университетӗнче пӗтӗм май та пур. Узбекистан Республикин Хусанти элчи Фаридин Насриев тата Андижанри педагогика институчӗн ректорӗ Бахтиёр Расулов Чӑвашри аслӑ пӗлӳ паракан ҫуртӑн пурлӑхӗпе паллашнӑ хыҫҫӑн икӗ енлӗ туслӑха ҫирӗплетмелли ҫинчен ҫавра сӗтелте калаҫрӗҫ. Иван Яковлевич Яковлев ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх педагогика университечӗ пуҫарнипе Узбекистанра Геннадий Никандрович Волков ячӗллӗ вырӑс чӗлхипе культурине вӗренме май паракан центр уҫӑлни ҫулталӑк ҫеҫ. Унта ҫӳрекенсем виртуаллӑ экскурсисене хутшӑнса Раҫҫейпе паллашнӑ. 269 ҫын ятарлӑ программӑпа вӗреннӗ. Вӗсенчен 160-шӗ патшалӑх тӗрӗслев витӗр тухса вырӑс чӗлхипе калаҫма пӗлнине кӑтартакан сертификатлӑ пулнӑ. Узбек культурин центрӗ уҫӑлни майсене тата та пысӑклатать. Пирӗн преподавательсем те Узбекистанран килнӗ студентсене пӗлӳ параҫҫӗ. Вӗсем бакалавриатпа вӗренеҫҫӗ. Ҫавӑн пекех вӗсем университета вӗренме кӗмелли подготовительный факультет тетпӗр эпир ӗнтӗ. Ҫав факультетра вӗренеҫҫӗ, пӗлӳ илеҫҫӗ. Унта та Узбекистанран килнӗ студентсем нумай. Пирӗн университетра пурӗ 50 яхӑн узбек вӗренет. Паллах, ҫак хутшӑну питӗ лайӑх. Вӑл ӗнтӗ ҫӗршыври лару-тӑрӑва йӗркелеме те пулӑшать. Ҫавӑн пекех ӗнтӗ хамӑр хушӑмӑрти хутшӑнусене те йӗркелеме майсем уҫса парать. Малашне тата та тачӑрах ӗҫлемеллине палӑртса уявра ертӳлӗхе хисеплӗ ятсем пачӗҫ. Бахтиёр Расулов Яковлев ячӗллӗ университетӑн, Игорь Кажановпа Владимир Иванов Андижанри университетӑн тава тивӗҫлӗ профессорсем пулса тӑчӗҫ. Узбек чӗлхипе ҫырнӑ кӗнекесем те тин уҫӑлнӑ центрта вырӑн тупӗҫ. Алина Сусметова, Сергей Емельянов, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ. Шӳт тата ӑслӑлӑх пӗр-пӗринпе пач ҫыхӑнмаҫҫӗ пек туйӑнать. Анчах ку малтанлӑха ҫеҫ. Кулӑш сӑмахӗсем пулӑшнипе халӑха ӑслӑлӑхпа кӑсӑклантарма тата тӗпчевсем ирттерме йыхравлама пулать иккен. Ҫакна Чӑваш патшалӑх университетӗнче иртнӗ наука слэмне хутшӑнакансем ҫирӗплетрӗҫ. Ӑслӑлӑхра нимӗн те ӑнланмастӑн пулсан та ӑнлантараҫҫӗ. Наука слэмне кулӑш туйӑмӗ аталаннӑ студентсемпе аспирантсем тата вӗрентекенсем хутшӑнаҫҫӗ. Вӗсем хӑйсен ӗҫӗ-хӗлӗ ҫинчен хӑнӑхнӑ пек терминсемпе тата йывӑр чӗлхепе мар, ахаль сӑмахсемпе каласа ӑнлантараҫҫӗ. Юлия Владимирова, сӑмахран, куракансен умне тухма нанотехнологисем темӑна суйласа илнӗ. Ҫак енпе вӑл 11 ҫул ытла кӑсӑкланать. Куракансен пичӗ ҫинче йӑл кулӑ ҫуратма ӑна та, ытти хутшӑнакана та 10 минут уйӑрса панӑ. Ҫӑмӑл сӑмахсемпе наука пирки каласа парасшӑн. Ҫамрӑк ҫынсене наука патне хамӑр пата привлекать тӑвас килет пирӗн ҫак паянхи мероприятипе. Ҫамрӑк преподавательсем, студентсем каласа параҫҫӗ хӑйсем ҫитӗнӳ ҫинчен, ахаль ҫӑмӑл сӑмахсемпе. Ӑслӑлӑх докладне вуланӑ чухне шӳт каланине илтме, презентаци кӑтартнӑ вӑхӑтра вара кулӑшла ӳкерчӗксене курма май ҫук. Слэмра вара кулма та, шӑв-шав ҫӗклеме те пулать. Ӑмӑртура Чӑваш патшалӑх университечӗн доценчӗ Вера Андреева ҫӗнтерчӗ. Наркӑмӑшран ракпа кӗрешмелли эмел тӑвасси тема куракансене те, тӳресене те килӗшнӗ. С 2-хлорбензилиден малононитрилом, потом с хлорацетофеноном, потом меня занесло немножко на циклопентан пергидрофенантрены. То есть вы понимаете, если на химическом поприще не попрет, я могу устроиться логопедом. Ҫӗнтерӳҫӗне боксер перчаткипе чысларӗҫ. Ҫавӑн пекех вӑл Раҫҫей шайӗнчи ӑмӑртӑва та хутшӑнӗ. Юлия Адюкова, Сергей Качинский, Бахтияр Велеев, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ. Чӑваш кун-ҫулӗ тетпӗр те, анчах вӑл мӗнле пулнӑ тата мӗн тӗслӗ? Чӑвашсен культурине юрӑ-ташӑра кӑна мар, ӳкерчӗксенче те куратпӑр. Кашни вак-тӗвек халӑх пурнӑҫне сӑнлать. Ҫакӑ пӗтӗмпех Станислав Юхтар ӑсталӑхӗнче палӑрать. Чӑваш патшалӑх ӳнер музейӗнче унӑн ӗҫӗсен куравӗ уҫӑлчӗ. Куракансем унпа чӳк уйӑхӗн 26-мӗшӗччен паллашма пултараҫҫӗ. Пӑхсан тарӑн шухӑша путатӑн, хӑв ӑҫта пулнине манатӑн, иртнӗ ҫулсене таврӑнатӑн. Тӑван халӑхӑмӑр пурнӑҫне пӗлес тесен Станислав Юхтар ӳкерчӗкӗсене тишкерни ҫеҫ кирлӗ. Чӑвашсен пулни-иртни пӗтӗмпех куҫ умӗнче. Станислав Николаевич халӑх кун-ҫулне уҫса пама тымарсене тӗпчет. Вӗсене ҫамрӑк ӑрӑва парса хӑварма вара хӑйӗн ӗҫӗсенче палӑртать. Ун ӗҫӗсем вӗсем тӗлӗнмелле ӗҫсем. Кашни ӗҫне унӑн картинине пӑхса тӑранмалла мар. Мӗншӗн тесен ӗнтӗ чӑваш тӗнӗ, чӑваш философийӗ, чӑваш культури кашни картина хӑйӗн пуянлӑхӗпе вӑл пире илӗртсе тӑрать. Чӑнах та ҫак чӑваш халӑхӗ ҫакӑн пек художнике ҫуратса ӳстернӗшӗн, паллах та, эпир питӗ мухтанатпӑр. Станислав Юхтарта ӳкерес ӑсталӑха унӑн амӑшӗ курнӑ, ӑна аталантарма пулӑшнӑ. Ӳнерҫӗ хӑйӗн куравне шӑпах амӑшне халалланӑ та. Аннене юратни, анне халаллани, анне сӑмахӗ, анне юратӑвӗ вӑл пирӗншӗн ӳнершӗн тем более питӗ хаклӑ япала. Станислав Николаевич ытти ӳнерҫӗсенчен питӗ уйрӑлса тӑракан ҫын. Вӑл питӗ вӑйлӑ ӳнерҫӗ, вӑл чӑваш чунне, чӑваш культурине, чӑваш йӑла-йӗркине унран лайӑх пӗлекен ҫын ҫук теме те пулать. Чӑваш тӗнчине кашни хӑйӗн пек курать. Хӑшӗсем вара ӑна Станислав Юхтар ӳкерчӗкне пӑхса палӑртаҫҫӗ. Пӗр ялан шутлатпӑр. Вот чӑваш тӗнчи мӗнле вӑл, мӗнле пулма пултарать вӑл? Мӗнлерех вӑл? Симӗс-и, кӑвак-и, хӗрлӗ-и, сарӑ-и? Халь пӑхан та Юхтарӑн ӳкерчӗкӗсем ҫине, картинсем ҫине. Ак ку чӑваш тӗнчи ҫакӑн пек. Пӗр варианчӗ тепӗр. Ҫак вариант мана питӗ килӗшет. Ӑна хама хӑтлӑ туяп, унта тем те курап, тем те шухӑшлап. Ман шутпа вӑл тупнӑ ҫав тӗрӗс юрра тупнӑ. Ку юрӑ вӑл, чӑваш тӗнчин юрри. Чӑваш пулса ҫуралнӑ ҫынсен чӗри чӑвашла тапать. Тӑван халӑх пуласлӑхӗшӗн ҫунать, чӑвашлӑхшӑн тӑрӑшать. Тӑван халӑх малашне те пуласса шанать. Чӑваш чӗлхи ан пӗттӗрччӗ. Ӗмӗрлӗхех пирӗн ачасем, мӑнуксем чӑвашла калаҫма, юрлама пултарччӑр, итлеме, чӑвашла ӳкерчӗксем курма пултарччӑр. Станислав Юхтар пултарулӑхне Чӑваш Енре кӑна мар, ҫӗршывра та кӑмӑллаҫҫӗ. Унӑн ӳкерчӗкӗсене пӑхса ытти халӑх ҫыннисем те чӑвашсен кун-ҫулӗпе паллашма пултараҫҫӗ. Станислав Юхтар тӑван халӑхӑмӑрӑн культурине аталантарас ӗҫе пысӑк тӳпе хывнӑшӑн ӑна Чӑваш Республикин халӑх ӳнерҫи ятпа чысларӗҫ, унӑн ӑсталӑхне палӑртрӗҫ. Татьяна Матросова, Надежда Морозова, Сергей Емельянов, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ. Хитрелӗх тӗнчене ҫӑлать теҫҫӗ халӑхра. Чӑваш Енре те илеме туйма тата ӑна ыттисем патне ҫитерме пӗлекен ӑстасем сахал мар. Хӑйсен пултарулӑхне вӗсем республика шайӗнче иртнӗ фестивальте те кӑтартрӗҫ. Унта ҫӳҫ тӑвакансем, ҫынна сӑрласа, тумтир суйласа илемлетекенсем, чӗрне тӑвакансем тата сӑн ӳкерекенсем хутшӑнчӗҫ. Кун пирки тӗплӗнрех малалла. Ҫакӑнпа эпӗ, Анастасия Сидорова, сирӗнпе сыв пулашатӑп. Чипер юлӑр. Кашни ҫынна ҫут ҫанталӑк хӑйне евӗр илем панӑ. Ӑна палӑртма пулӑшакансем вара ҫак тупӑшӑва пуҫтарӑннӑ ӑстасем. Ытти чухне вӗсем вӑхӑтпа киленсе тӑрӑшаҫҫӗ пулсан, хальхинче вара сехет йӗппи хӑвӑрт шунине те туйма тивет. Конкурс хӑнӑхтарӑвне чӗрне тӑвакан опытлӑ пикесен 60 минутра пурнӑҫламалла пулсан, нумай пулмасть ҫеҫ ҫак ӗҫе алла илнисен вара пӗр сехет ҫурӑра туса пӗтермелле. Ӑста стилистсене те ҫӑмӑл мар. Икӗ сехетре вӗсен пӗр ҫынна пуҫтарса хатӗрлемелле, стильпе килӗшӳллӗн костюм та суйламалла, ҫӳҫне те тирпейлемелле. Илемлӗх индустрийӗ вӑл питӗ кирлӗ ҫыншӑн эп шутлатӑп, мӗншӗн тесессӗн эпир хӗрарӑмсем, паллах, питӗ юрататпӑр хамӑра илемлетме. Ҫӳҫсем хитре илемлӗ пултӑр, прическӑсем, чӗрнесем илемлӗ пулччӑр. Сӑн та питӗ хитре кирлӗ пире хӗрарӑмсене. Фестивале Чӑваш Республикин экономика аталанӑвӗн тата пурлӑх хутшӑнӑвӗсен министерстви йӗркеленӗ. Илем ӑстисем унта тӳлевсӗрех хутшӑнаҫҫӗ. Ҫак мероприятине ирттересшӗнччӗ филармонинче, но унта ҫак ҫул халӑх халӑх ҫӳремест, ҫавӑнпа та шутларӑмӑр торговый центрта ирттерме ҫак мероприятине. Кунта питӗ нумай ҫын ҫӳрет, канмалли кун. Ӑмӑртупа пӗр танах суту-илӳ лапамӗнче ӑсталӑх ӗҫне хутшӑнма тата туса кӑларакан таварсене курава тӑратма май йӗркелесе панӑ. Хитре ҫынсем хушшинче, хитре илемлӗ япаласем хушшинче хам япаласене тоже кӑтартатӑп. Кунта паян пирӗн мастерскойӗн япалисем, ҫуртасем, илемсем, теттесем. Чӑваш Енре халӑхӑн кулленхи ыйтӑвӗсене 2000 ытла объектра тивӗҫтереҫҫӗ. Вӗсен ӗҫӗ-хӗлӗ кӑҫал 9 уйӑхра 7 миллиард тенкӗ ытла укҫа туса илме май панӑ. Илемлӗх тытӑмӗнче ӗҫлекенсем республика экономикине те лайӑх витӗм кӳреҫҫӗ. Ҫакнашкал фестивальсем вара ӑстасене хавхалантарма, пӗр шухӑшлӑ ӗҫтешсем тупма май параҫҫӗ. Юлия Адюкова, Сергей Качинский, Бахтияр Велиев, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ.